Mucho gusto. Hola. Soy Victoria Escalante. Me llamo Lore. ¡Ah! ¡Es ella! DJ era lo que estabas hablando. Si yo fuera tú, lo cuidaba mucho. Se nota que está enamorado de ti. Ah, qué caray. Me voy con mis amigas. Ahorita nos vemos. Chao, Lore. Enamorado, dice. Yo creo que se le pasaron un poquito las cucharadas. Está un poco borracha, la verdad, ¿eh? Claro. ¿Vamos? Al menos todos se divirtieron, ¿no? ¿Sí sabes que tenemos que estar en 3 horas en el aeropuerto? Ah, me parece perfecto. Tenemos muchísimo tiempo de sobra. ¿Sabes qué? No sé, ojalá nos pudiéramos quedar más tiempo. Tú y yo. La primera noche fue difícil. Pero hoy estuvo muy divertido. Lo hiciste muy bien. Bueno, al menos todos tuvieron un poco de lo que deseaban. ¿A qué te refieres? Ricardo estuvo un rato con Alejandra sin que llegara Carlos. Olivia estaba muy contenta con Leonardo. Y Juan, bueno, estaba muy contento descubriendo lugares. Sí, es cierto. Hasta yo tuve un poco de lo que quiero. ¿Y eso qué es? Esto cuenta como amanecer contigo en el mar, ¿no? Roberto, eres único. Es especial. Pero nunca cambies. En verdad disfruto muchísimo estar contigo. Yo también. Yo también me lo paso muy bien. Teníamos que cerrar con broche de oro nuestra última noche en Cancún. Si te soy honesto, nunca te había visto tan hermoso. Me imagino una mejor forma de terminar este viaje. ¿A dónde vas? Al mar. Fue mi primer amor y ahora escribo su canción. Hay algo más inexplicable como su mirada, inigualable como la manera en que me cela y trata de disimular que no está mal. Voy a cuidarte por las noches, voy a amarte sin reproches, te voy a extrañar.